Дораболорун эһэги саха сырахыгыт балаган ыйын сүүрбө төт күнүттен теттик сонуннары истагат. Саха сырыгер сударыстыгыны суверенитет туһунан декларация тыһынча 990 сыллааха балаган ыйын сүүрбө хэтте күнүгер ылыллыгыта. Ол күнтен ыла номно сүүрбө 5 сыл аахаксыбыт. Үбүлөйдах күнү көрсө суверенитет туһунан бастыки президент Михаил Ефимович Николаев ахтыытын, онна общественный корреспондент Николай Слепцов анаарытын агын. 2-5 сыллааха армияга барбыт рядовой сулуспалы сылжан сүппүтэ. Чаастан күрәтэ ден час хамандыра полковник Копейкин холобнай жала теритер битете. Тоғыз сылыстаты көрдөһөн тоғды түмүгө агалбатах ол уга тағы бірақ бүтті сүппүтэ. Армия күлі көттін общественный корреспондент Роман Абутов арыйда. 100 километрга Россия чемпиона Надежда Гоголева уһун дистанцияларга сүүрүү ымпыгын-чыппыгын сүүрен иһэн тугу саныырын жолурган спортивный сыһырытыгар кэпсээте. Сахалы комик соңорор Гордей Спиридоновтун интервьюну эдер саа сыһырыга агыхытын сөп. Күнде ағачылар бұд. Саха сырақағат білімнәвіт материаллара манан ыра мұғырдаматтар республика сөрін қағатын кытта бирге болу.